Hello babsong tinini video no siya kusani norono kaisa request khainai norok o video no naina sakang nini earphone headphone jesa pani use khaikan ke belai ke no janai joris nini earphone headphone kuno pan krei hinke nini mobile ni volume no kisa komogro nyadi tamni hinke tinini o video kisi sa 18 plus content ni category o khobjak nai हाँ ठीक है babsong tinini puila sakang koktoma angkha 28 April 2023 ni dipor ni ekta tamani jorawo Khoroksa sela bihik besa genang 15 bosor ni Tiprajwk bwrwi umor soksayano Twi Khar Lai Mani Tipra haste ni prr ungi theka. Bye bye, Tata, goodbye, gaya. Bayapsong obhai social media ra go puilas kang koktama khananan cheng pro amsekene jole wo chini Tipra sarok tangai asak bujina renglia angbai kang nei. Bat tabor go obhai koktama khana khan ke dukho sinang chiwo dukho bihik besa genang no sibide norok ban nubai si jenghai anghai nenghai kebang mono o hasakao single burung rung jagai tongle borok no khe norok mokol kai na nai de nalia na de nuglia tong to te no mui to mano nang samani po ai no tong to te no wan chuke boi sakang no tong no to mokol tal rui na simoni ki number ma editor sab hala direct kiting khiregi si wanted ni suite pai rosible sabjani edit khlaigasido मैं बहुत अच्छी बेसी आल्तो फाल्तो कक सायाव डाइरेक्ट नो पॉइंट थांनाय सिवा नों अ खगैतलांनाय चलानि मुं ओंखा विश्व साधन जमातिया अ खगैतलांजांनाय बोरैनि मुं ओंखा रत्ना देबर्मा हिनके बायबसं अ रत्ना देबर्मानि मा फानि लुकुरं थानियो चुबाचुक सानमुं ओंखा जारा फातार हास्तेव सामुं तांगै तंनाय रक एबा परेगै तंनाय रक नरक बरक कनिनो जेकुनु जागाफोरनो नुगै तंखान के अ स्क्रिनो नाम्बार जाक तंमा जागाव नरक डाइरेक्ट कल खायसा हरदि तै बरक कनिनो बो जे जागा नुगो आ जागानो रमै नारक दि हनै रत्ना देबर्मानि मा बाबुनि लुकुरं थानियो चुबाचु सानमुं हिनके बायबसं नरक अ स्क्रिनो नाम्बार जाक तंमा नरक नुट फान खायनादि स्क्रिनशॉट फान रैनादि हायनके सेभ फान खायनारदि नरक जदिसि विश्व साधन बाय रत्ना देबर्मानो जे जागाफोरनो नुगै तंखान के बिनि मा बाबु सनो कल खाय केसा साहर जादि दो अरे टेंशन नहीं लेने का अपुन है ना Bayapsong hain hai tei kaisa koktuma angkha abo belaikeno serious koktuma si bujikhade kaham ke khnadi abo buchini khoroksa Tiprajwk bwrwi no bo punbahan nugnale dures thak punbahani mungkhna khan kesi maisi samaya angei thangpho tei je bini hamjakma chala baibu bo break up khlai rjakapho haifano se o chlano bo amsekene hamjagi khatangjagi tongo bini nogo thangna muchukmani se bkha tongui mania ayukmayo ungei tongo hnei bini mano sagui kabui tongo o video no kabang kokborok no nugui o bwrwi chalabai Muwani Rijak Kha hnei comment sawi tongbayo bayapsong norokhe tamo wansok o video no kisa nai naidi Phadi babsong haino hai tei kaisa koktoma gifili thanglai pesano abo bahaino lai thangjak 21 April 2023 ni salmario khwai bogobil amchani ang para mungrok sai sai tong ang nakari redi o parani khoroksa bukhokjak ni robala deborma bsa khorok ni buma bini bkrajak bai khwai tawano hati khaina thanglai mani bini bkrajak bai kisa hakchalo thangai manai paina thangmani tabok bo no gifili sokphalia tabok bini bsai bini bsa bini bkrajak bini buma pha jotono nirobala debormano no kifili sokpaina bagai naisingi tongo bayapsong norok bo nirobala debormano jekono jaga phano nugui tongkhan ke o screen no number jak tongma jaga call khai sahor kan ke belai keno janai ma nungde jafon tongdi nungde jafon chai tongdi singa khatang eroba tabung no phadi sungno no onek khatang bele nin bagai sungmokol mukti kalai tong bele bayapsong kubikona sanan thangkan ke taboni dino bhi besai ganang besaman jaro se hamjak laipho tei khar laipho thulai manjak pono ching social media o amsekene nugui tongo tabok ni robala debormani kongna sanan thangkan ke bobode bhi bai tei khar lai thangka na humai me obhairol tangjala thang je kono mungsa jingjalo de kasawi tongkha chung kono pan sabai simania bayapsong norok tamo wan sogoi tong comment khai sanan tapok di tei norok je kono jaga phanang ni robala debormano nugui tongkhan ke o screen no number jak tongma jaga call khai sahorna tapok di okay Phadi babsong tabokhe chapri news no khnalai siwanang khoroksa bwrwi social media o video upload khlai thani o bol ungei bini private video no upload khlai rajaka hinke o video turuk viral ungei thangmani yagolo 1 bosorni poreo khoroksa roastar pan hni manka eba obahai video viral video rona snamnai pan hni manka o borok o video o viral video no video snamai rokha YouTube bo ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है o video snamjang no nugoi je viral ungnai bwrwi bo khoroksa YouTuber je snamnai abono chajaya ungei Dongor TV news channel of phaigei o YouTuber je video snamnai no kok ksar phaika nung o video no delete khaigei
social media phaige mapsan phaidi hai hanke bo bono kotor majra ronai hinai Tiga kok norok ngko mane wansuk tong kana norok tangai o video viral engjak tong kebo asai video viral engya o video te komuni upload khanya thangtani amono sebjak tengkha galog login delete khaika haipeno sabojani whatsapp status ni screenshot rokna khana ke whatsapp o video viral engai thak o video hangkai ka ego lai tongkha o video geta boxi viral koto ongui tongo songo saimiya buino gise share khaisi saimano gabon bagai dati no o video no delete khayei te o social media of hai bona kar mama sanai ya ka bona majra koto dinani hani tongo Women. aboni ya golo kete tamo o youtuber bo hai videos nampika nung nije sagno nini video no viral khaigo nung no upload khaigo tabok videos nam khangke jaje ange ano cash khlanya hani sawi tongo angbo o video no delete khlaya nung tamo khlaiman khlaidi hnai o koda de map sat pe police case khe do khai di da ko ta pe du di time dio na no 100 ko ta time ni to ya ag video dile khe soi do bo je ja ko bo di si ko si to bo di si upload khai re ko si to bo pheba sok da pa upload khai di ka bui mane Facebook YouTube ro video slap eto bi Facebook YouTube bo video glabas to bui slap ja ke bo video ko ta sai bali aro ko ta sai to ke do ara sai le dukta ba to sira delete khe soi do duk to oi cha oi do social media o di video duk se se viral khai de ba dukta phai di news ro ko phai se la chi le de duk se viral khai se ro phai ei to bote sa buida han ye sai to phai da dio ma ti phema song na mo song ja khang ke chalia duk bayap song o bri to khoroksa youtuber no mapsan phaidi o video no delete khlaidi hinai kok kasar mani jodi si delete khlaya mapsan ya hinke kotor majra nai hinai phiaba o youtuber bo video delete khlaina gosilia nung je khlaimansa khlaidi hinai tabok o bri je viral ngnai bo o youtuber ni thanio tamo ya prisabno abno to sung saimania ko jodi si sung olrogo boni update ma khangke norono clear khai sanai phiaba ang o jago ani sagni opinion kunu phanang rena musugia tamoni hinke o viral ngnai bri je viral ngjak video no haini hai youtube videos namnai chlano tamo khaino tamo khlaya abono chung kunu phanang saimania ko haipeno chini tei kaisa second channel lo ang o bri bai o chlani bisingni kokman norong saiknar nai norok jodi si sinamusu goi tongkhan ke chini second channel lo subscribe khlainan tapok di te o original video ni link botola description no mannai dongo tv news channel ni video bai je o bri ni viral video ungjang no haini hai toisa youtube videos namani o channel ni link botola description no manai norok naina musu ka check out khai nei mano te kaisa kok video no delete khai gei social media ko phagi mapsan phayan ke majra kotor rjana hinai warning rijak tongphan se kuno kriya ulta kok phiro gusi kok kotor sai tong hemenu oborok bo haplok sakani achai phai huno police ron pan sikirilia case khlaijar no pas sikirilia phunke haile norok haino obai videos na na ngna nangrao kiriya nangna nangrao thik tong haisi माउंटेन ड्यू डर के आगे जीत है Pading ke pep song tinin video ga amsa kana pala sionong haino hai next video malal pis nai second channel subscribe khlayan tapok do